Ya, vale, ya la guardo. ¿Eh? ¿En serio? Pero él hizo menos ahora, no hizo nada casi. La otro día van a vender otra. No, y estoy igual ayer ahí. Es como cuando le pasa la hoja que está en el auto, Hay un ruido igual ahí, pero que le falta aceite, ¿viste? Y estoy le estoy sacando aceite, pero que no le llega el aceite acá. Me corre parejita.